Halleluiah thum vei ci-in ah tuak hi ciangin ah siapa hun ama deih tantan maw. Siapa hun a pia hi ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Lungdam ei leh. Biak Pasian a minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. A le siapi, siapau pite innkuan, pawlpi upate le khangno makaite tungah nakpi-in lungdam ing ci kong gen nuam ing. Hi-in ah them khat hong kimeisit den hi leng, Zomi a kicite sung pan ko Zote hi ung, Zo a kicite hi ung, za ngei ung, za ngei khan uh teh. Hi-in tua tak Mimyo om in ah, Mimyo Pasian na sem in ah tun kum 29 pha ta in ah, a mai kum ciang kum 30 cing ding hi ung. Hi-in pawlpi zong inn 80 kival ta in ah, Kachin, Kayin, Shan, ei mi, tuate Kawlte, tuate Sente, Muslim Kalte hong khel cih bang dan hi in ah, hong Kawl pau tuan zang ung, Kawl Mimyo i kei lak piang luan om hi. Hi-in ah hih ZCA vaihawmna tawh July kha 26, July kha 20, 20 sung kihel in ah, tua khit teh zin in ah, Indianapolis, in Fort Wayne, tua Illinois, hi lai hi in ah. Main bi Engani te, na khat ah, Mexican, tuate 26 nipi ni. 27 ni hong ciah ding, tuate 28 ni Kawlgam ciah ding hi in ah. Hong kithawi ing. Ka visa bel le kum kha 6 hi in ah, kei ka om ni 40 hong tel ing in ah, tu-in a sawt ni 40 cing ding hi in ah. Ei bang hun hong lungdam mahmah ing. Ut tantan cih hi in ah, ang i za khempeuh kicing mahmah ta i teh, a tom theithei in ah, bang le bang hun hong la ding hi. Sawspit te, hanthotnate khempeuh kicing mahmah sa ing. Hi in ah tuni khangno hun, ei man a khangno lo zong pa kha ni in ah, ei ta zong in ah, them khat gen ni. Thuhilhna a lian 11 a neu 9-na ah, thuhilhna, Kawlten ditana cian ci in ah, a lian 11 neu 9-na ah, a thulu in bang na gen hiam cih leh, khangnote tungah thuhilhna ci-in ken bel thu hong hilh kei ning in ah. Bang hiam cih leh no gam lian penpen, gam sang penpen a, pilna sang penpen a sinte, ken kong thuhilh ding kilawm sa lo hi ing. Tua in ah a cian ciang piu ning in ah. Hi in ah, bang na gen hiam cih leh, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, ci. Na khangno lai, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. I sim Lai Siangtho tungtawn Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Hi in ah, Eden huan sungah Adam le Eva te nupa en leng Pasian in, Mangte in free choice ci-in ci-in ah, suakta tak a teel theihna a na pia Pasian hi in ah. Tun zong khangnote zong suakta tak mah teel ding a hih Lai Siangtho in ah i teng hanthawn leuleu hi. Ang khat ah i tel ding om hiam cih leh, a Mangte pau in ah Pasian in ah rule cih khat na nei in ah, RULE rule cih khat na nei in ah, ama rule pen Pasian in ah cikmah a pia khat zong a sawh lo pa hi, a khiam lo pa hi. Khat gen ni, lei le van a kisia zongin ah ka kammal dawt khat zong kisia lo ding hi ci mah, a kisun kisia lo ding hi ci. Hi in ah i Pasian pen ahih leh a migi mahmah, itna tawh a kidim, a lungduai mahmah Pasian ahih zah khat in ah, amah i rule pen cikmah hun ah amah a phel ngei lo, a phel ngei lo Pasian hi cih pen tel ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah hih lai munah aman a genna ah, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, nuamsa ngiat ding. A dong khangno tampite na khangnona nuamsa lo hi, ute naute. Pasian tawh kop lo ahih manin ah nuamsa lo hi. Lungkim thei lo hi khangno tampite. America tungta dong lungkim thei lo hi. Illinois a tangval khat bang pen amau kapte lamdang thei thei hi na, tung khin ta, nuamsa lo, ciah sawmsawm. America tung na Kawlgam ciah mawk le bang ci niam lawmten pataupih ta awlmawh lo. Ne lampi ka zong teitei dinga ka ciah ding hi mawk. Khangno tampi ten ama khangno na lai no sa nuamsa uh ci nuam kisa lo te naute. A hang om ding uh ta, a hang om ding hi. Kawlgam khawng mah khangno pawlkhat ten a tu bang zan hun ah lamgei okhong tung khawng ah guitar sai in ah, khat pianpian a sai in ah, a bang hiam kithei lo, macinat bu, macinat bu, a bang cinat lo hiam, kitel zo, kitel zo lo, kitel zo, kitel zo lo hi. A khangno na nuamsa zo lo, a khangno na lungkim zo lo, a khangno na hampha kisa lo cih pen mu thiang uh te naute. Eite sung om mawng sam kei nin mawng, mawng sam kei nin ah. Nuamsa on ci na. Tua hi na, a nuaite gen tam lo in ci na, gen nong dah ni na. Tua hi mana, Pasian rule a cih pen thupi sa ing. Lainung mun tampi ah mun ni in ah, tuate sungah David themkhat en ni na. Amah Pasian rule tungah na om ahih manin ah, unau pasal giat sungah amah a neu pen hi in ah, a uten Saul kumpipa tawh galkapna sem gam a ding ding kei ta leh amah Pasian rule khat bang na mang hiam cih leh nu le pa zahtak. Ahih manin ah gam sungah ganhing cing den, tuu cing den, keel cing den. Teel ding hi leh uthuai penpen lo thei kha ding uh te naute, tuu cing keel cing gam sungah. Ei Kawlgam a bat khak leh bel tho in pet lai ding a, guahzu ding a, nisa ding a, nuam het lo kha ding hi. A no gam mang leh bel ei leh tho om ken cin maw, om ken cin a. America bel tho om kei leh kisam gam sungah maw, hia bel om ken, om ken a. Gam sungah. Hih tengah kum 10 om sate Kawl om ciah leute, hamsa pen bel khatna tho tam lua, nihna leivui tam lua, thumna nisa cih khawng leh aircon om lo cih khawng in cin ah. A ko bel kisek ka uh cia phamawh lo ci ni. Tho tawh kilum khawm thei lel ci ni mate hi na. Hi na. A no a ding pen bel tua Illinois a innkuan khat tanaute hi na, nungkum a hong ci en a bang na ciam ko cia leh. Thopuan kikhung, naupangte thopuan zang e cia, a nuai lum thei lo hi pah thopuan nuai ah. Hi na, tho i gai lah teng America hong tung hi ung ci mate. Tho in petpet mai hi, tua pet mai hi te leh kilawm in ah. An Kawlgam omte mai leh kingei na seh tai cia maw, tua a pia zong ki-awlmawh lo lo ci ni. Hi na, a thopuan kizang mahmah ci ni. Tua hi na, David a ding in ah Pasian rule tungah om kha in ah, bang, a rule bang, thukham nam 10 sungah na nu na pa na zahtak in. Ahih ciangin amah nupa zahtak, a nupa sawlna banga leng leklek in ah, ngaihsun leng khangno khat ahih ciangin a lawm om tua khua om dei ve. A pa uh Jesse in ah, a nu min lo ken thei keng in ah, mu keng in ah. A pa uh Jesse in tapa giat a neihna sung khawng khat a, amah a neu pen hi in ah. David in lawm nei ding a, kithuahpih ding khat hon nei ngel ding ahi ve. A tu, a pate tu gamlak a va cin dihdih sangin ah, a lawm a gual tawh, a lawm a gual tawh khua sung kithuah le uh nuamsa ding hi. Ei zong tua bang, i neu leng tua bang te hi hang. Ahi ta zongin ah, lawm le gual tawh nopsakna sangin ah, nu le pa thumanna van hoih zaw hi cih tel ahi tam thei keng in ah, nu le pa tui thumanna tawh ganhing va cing, tuute keelte va cing. Hi in ah a tua pen amah zong gen thei, zong kisa kha ding, zong kisa lo kha ding. A lamdang ah nu le pa thu a man Pasian pen en cih cih pen uh tel hiang, en cih pen a tom gen ni. Saul kumpi hong khel ding ciangin ah, Saul kumpi gina nawn kei, a tangin ah Jesse tate kici takte Samuel hong pai in ah, Samuel hong pai in ah, Jesse kihawh in ah tate kumpi Saul za lai ding a cih teh, Jesse zong a mang a, a mat ngei lo khat hi in cin ah, lamdang sa in ah, a tapa uh pen koih koih bel, ta upa pen a ki-usa pen ahih ciangin ah, sam hi lo, hi kei ci, Samuel in ah, a nihna, a thumna, a lina, a ngana, a tawp dong a sam in ah, om nawn lo. Tua hi leh Samuel in ah, Jesse aw, na tapa hi tua teng bek hiam a cih leh, gam sungah neu pen om, tuute keelte cing hi cin, sam in cin, hong tung phet pen theihsa mah banga, Pasian in ah, Samuel aw, ka lungdamsak Jesse ta, tapa pen hih pa hi, sathau nilh in cih tawh, sathau hong kinilh ci ni. Tua in ah tua om toto in ah, Amah bel a luah lio Pasian rule tungah hong kikhinto inah, ama dinmun pen tuucing hi lel hi ve. Ama dinmun pen kelcing ahi ve. A cin mihing mitmuhna zong a uthuai het lo ahih hanginah, Pasian rule tungah hong om hi mawk inah, Pasian pen damdam a sawn toto, sawn toto inah, a tawpna Saulu kumpipa i kihtak mahmah, Pu Choh Ci Em Dal i kihtak mahmah, tua Goliath nangawn pen ngaihsun lehang, amah Pasian rule tungah kalsuan zo ta, Pasian a nung pan a tawh sawn zong, tawh sawn zong, tawh sawn inah, i theihsa mah banga, hia tengah, hia pa pen ei le pi 9 le le mat uh a sau hi inah, Goliath pen. Tong 6 le le mat, tong na kha phat cia cia mah le, pi 9 le mat khong sang hi inah. David pen tuucing ci leng kei upmawhna pong bel pi 6 tung ci nai lo kha di, pi 5 val khong kha ding hi. Hi ta leh amah a Pasian rule tungah kalsuan teh, humpi khawng inah a tuute, a bawhte na mal nel inah, tuate vom khawng a tuute a na khate na sat lum inah, a tua khawng tua et cianga tua a Goliath leltak pen ciang aman maingap mahmah kilawmsa hi. Saul kumpipa kiangah tua humpi zote zong Pasian min tawh ka zo a, tua vomte zong Pasian min tawh ka zo a, tua teep ki-at lo tua Goliath le ka Pasian min tawh ka zo mahmah ding ci amah ngap lua. Hi maw? Pasian rule tungah kalsuan leng kihangsan semsem, kihangsan semsem. No America te mah pen leh, ei min aw hang pen Kawlgam ciah lo te, America naingan ta, America minam bel hi lo in, America gam mi ahi cia bel, a koikoi bel nakpi a tun, Illinois a ka upa tawh pa khat mah gam mi hi ta inah, nunga khat sawm se hong ciah inah, tua leh Hong Kong a ka vanleng uh a cawngcawng khat tawh zekai inah, nidang ni khat dekdek ngak ding hi inah, tua leh Hong Kong a ana paite inah, na passport hong la uh o ci inah, America passport tawi khempeuh hotel ah na duh bangbang ne ding, zong lum ding, zong dawn thei ci-in. Ei Kawlgamte pawl bai leh, ei Kawlgam a dangte khem bai leh, li sei sungah om un pusuk un ci-in kikhum zai ve hen ha. America visa tawi lian tawh hotel sung a lim penpen an, duh bangbang dawn ne, a zu ne ten zu ne, a bei zah pen vanleng kam ten si ding ci-in, America passport tawi khempeuh kipusuk in a mawtaw tawh hotel kipusuk ci. Ei Kawlgam passport kimah dang teng khempeuh hotel sungah pusuk thei lo ding inah, saya ne uh ung kici inah, heh mahmah uh ci inah. Hi inah, ka cih America i leitunga no i Kawlte pawh khuan a ci nang a hong ngen hi. Tua hi inah, no hi tengah Pasian rule tungah kalsuan leuteh, leitungah a pil penpen gam kiteel leh America kuaman dem zo lo. Leitungah a siam penpen gam kiteel leh leitungah kuaman dem zo lo America te. A na khempeuh ah hong kisiat gente leh, hong kiphat gente leh America pen kuaman dem zawh lo gam i cih pen i theisai lel hi inah, leitung gam 200 kim sungah khatna hi. Ai tang a Pasian rule sungah kihel kei kha mawk in hi leng, America zong Pasian hong lam to thei lo veve ding hi. Kawlten mi tawng ma miu pi nai bu a cihte bal om ding hi. A Pasian rule ai kan khan a na khempeuh lampi om hi inah, lampi om toto hi inah. I Kawlgam nangawn a zong en leuteh, Pasian a tapidawte, Pasian rule sungah a kihel mi khat pen kisimmawh kei ta leh, tun i do tamara pa bang pen, Henry Van Thio bang pen, amah bum uh hi inah, kei tawh kikhen mahmah, kitel, kithei mahmah hi inah. Hi a laitang tua biak tam lo lo banah New Zealand ah Lainho sang kah ngei inah. Amah pen UPC te hi inah, na cing uh tam a UPC. Hi inah, UPC te i cih pen, Pa zong Jesu hi, Kha Siangtho Jesu hi a ci pawlte hi inah. A na khat mahmahte, um mahmahte pawl hi inah. Tua pen, NLD te amah duh tawh hong teel hiau ahih cianga, amah nuntakna sungah Pasian na sem na tua Thantlang myone ah Hlutdaw kusale sem lel ding inah, Pasian na sem kawma tua khit takteh Thantlang myone ah kisam khempeuh ken Hlutdaw ah tenpiah ding cih bek ka ngimna hi ci. Tua leh August kha ah Naypyidaw ah minsen va pia inah, ka kilehteh tua 2015 kum tua tui tam guah tam na la ci ni hi inah. Tua leh Khalkha tun ma khat a ka handphone, a phone pen ka hon kei lopi pen la khat hong ging ci. Salan 23na, la 23na. No. Thau phai ngai tu theng phit dong mi a mana cia kawkaw lai na. Tua kisai e maw, ken ka khum kei lopi ci. Aw, tua khit a ken bang le Pasian kei hong hopih ei cin ka tel a. Topa nangmah de bang hi ta hen cia. Ka om tua pen kiteel nai lo maw, kiteel nai lo. ရွေးကောက်ပွဲ om nai lo hi, tua hi inah. Kiteel inah zong ngah a man pen Thantlang မြို့နယ် pana လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ngah. A tua pana kisam inah နေပြည်တော် ah ဒုသမ္မတ na sem ngap diam hong kici inah. Sem ngap mah ning ka ci inah, tua pana a na tu hing, kei inah khat va hawh inah. Amah mat kha bawl a ci leng kei a va hawh inah. A nung ne khawm ung inah. Tua hi inah. Tua hi inah. Amah na cihna, leitung mun khempeuh om Tapidaw-te inah patau ken thu ngen sak nung. Hong kizing tha ngai. Ei mo Chin a kici ten pen, a mo Khalkham ten ah. Hih Henry Van Thio pil nei lopi, ဒုသမ္မတ hong sem zo tam cih bekbek dong kisungchat inah, tua na sa pen ing ci. Tua hi inah. Thu ngetpih ning ci om kei ci. A bangbang. Henry Van Thio sangah a pilzaw Khalkha mi tam mahmah kha inteh. Henry Van Thio sangah a lek zong amah Khalkha မြို့နယ် a tam mahmah kha inteh. Ai ta zongin amah ding pen hong kikhel a, kei pana Pasian lam vive, Pasian rule sung kalsuan hi kha ding hi cih pen kei bang a um hi. Hi inah kum 5 sung ei mite in i ngah ngei lo ဒုသမ္မတ, ဝန်ကြီးချုပ် kingah ngei lo hi inah. A beisa kum 10 ding lai-a ei Tedim lama kamsang pawlkhat inah Zomi tawh သမ္မတ suak ding hi kici in, tua ci pau kun kumpite hong thei leh သန်းရွှေ hong thei hong dawm lo ding hi kici inah. Tun သမ္မတ a gei-a do kiphiat သမ္မတ hi mawk tai pen, do သမ္မတ hi. Ka ute khat uh galkap pan hong tawp in, san nih tawh hong tawp in, a mel piang ei cia lawmte in, ခင်ဗျား အရာရှိလား kici leh. အရာရှိ a ciang ki-um mawh ta cia, အရာရှိ kiang ci leh thei lo sam. Hi ci leh hi lo cia, အရာရှိ tata ba mawh cin mah hi na. Ulian dekdek bang kigen bang ci hi na. Do phiat in သမ္မတ hel ta hi na. A lian penpen သမ္မတ ci ni. ဒုသမ္မတ nih sungah amah pen a nihna ci thum hi na. Tua hi na. Kamsangte i pau pen pheng pau kei un. Na wa ta thong kei ding hi uh kici kei ta leh. Amah bel ei Zomi tawh သမ္မတ i suak ding hi a cih khiak pen bel bang le bang le a kinawl mahmah hi. ဒုသမ္မတ ciang ciang mah kinawl, kinai mah, kinai mahmah ken muh ing. Ka cihna khempeuh vanah leng gitta khat nangawn zong na pa ut phal lo inah leitung a mawk kei hi. Mate a lian 10 neu 29 bina, a neu 29 bina ci hi. Hi na ဒုသမ္မတ khat suah nading bel ei le bangbang i ta zong inah Pasian phalna om kei mah suak mawk ding hiam cih khat pen kei bang tua a um pawl hing. Vanah leng gitta khat nangawn ka zuhsai pa na. I nuntakna khempeuh nu America na tun theihna uh zong i pa phalna om kei leh a kitung thei diam? America tun ken lo, visa tu tung hong kisam, ZCA te hong sap 17 sung banga guk bangin visa ngah lo hiam thei keng pai thei kei na cih hong hi na. Tu no kiang hawh nuam mi tampi tak visa ngah zo lo. Sum lah tanzung i lut phet a dollar 110 kipia. Tua pen ngah takin, visa ngah ta le ngah takin kileh nawn lo. Hi na, visa i ngah le bel 30 kipia beh na 190 a pe hi na. A ngah lote beh le Kawlgam sum teng nih val a sum hi pah lian. Hi na, tanzungte letsong kipia ran suak in cin maw. Tua hi na. American tanzungte. Tua hi mah na khempeuh David thu dang tung kik na. Pasian rule sung kana takte ngaihsun lo. A Goliath pen pi 9 val bang hi na. A tei khong bang tawi 5 bang gik ciai ve hi na. Hi na. A man pen sik lukhu. Kawlten tan hamauh ci na. Tuate yen-ok tawsa awmdalna. Tua takte na tan phanat sik khedap bulh hi na. Tan hamauh pi tawh tan hamauh hi na. A David pen ei lai dana saili buang nai tawh hi lo hi na. Ciang tawn khat le a dawna khau khat. Tua tawh hi banga hih ci vik ding hi na. A Goliath a dinga pen le ama khan khat zong a kidopih khempeuh lukhu, sik lukhu tawh, yen-ok tawsa tawh, awmdal tawh, sik phanat tawh, tei tawh, namsau tawh, amah tawh kum tampi tak a na do hi na. A tun amah do ding pa pen naupang khat. Tuate hiah ciang khat hi ci. Hi mawk in a Pasian dah lamdanna pen amah a Pasian i rule sung a pai tai cia tua. A Goliath ci lai ve. Ui ung san hiam mate. Ciang kang khat tawi a do nung sawm kei ui ung san hiam nak neu muh lo hi mai. Na sa pen gamlak vasate le gamlak ganhingte ka nesak ding hi ci. Goliath in a. David zong kei zong na sa pen gamlak vasate le gamlak ganhing ka nesak kici khawm hi na. Tua bana Goliath a sangna om hi na. David a niamna om hi na. Lui khat om ei cia delh to hi na. Tua pana amau dan pen hiang pan tei tawh kikhawh ahi zongin, ai kei le thal tawh kap ei le amau tungah a zianu tawh thapi tawh ahi cih hi na. A nau beh tua dan om lo mawk ei cia, tai to kawm le vik a thuah le a tha a sawh a sawh a gawl le zong thei man lo a tal a tuta. Tua tawh a puk hi ziau. Tua ute naute, gen nuam hiang ute naute. Pasian rule tawh, Pasian hong cihna tawh i kalsuan nak le pen, eite khang ah ei zong i tate khang ah ei bangmah i tang ah Pasian America hong lamto tham ding a, America hong kilap le leitung hong kilam hi pah a. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khangnote aw, i Lai Siangtho sungah khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop khempeuh uh hih unla, note bangbang un te sungah, hih nop khempeuh te sungah Pasian rule tawh a kituak, Pasian lungdamna tawh a kituak, Pasian lungdamna tawh a kituak Lai Siangtho tawh a nai penpen in ah nungta in hi leng. Leitung ah bel Kawlte pau a simen sikan tampi om in cin ah, ni upadi tah tampi tak om in cin ah, Kawlte pau in ah tua tawh a hoih via hi in cin, gam khat zong kinei in cin ah, khua khat zong kinei in cin ah, pawlpi zong kinei in cin ah, tua tawh a hoih lo om kei a hoih hi a. Tua sangin ah Pasian i simen sikan, Pasian i ni upadi tah bang hiam cih hoih tak a kana i nuntakna leh leh tua tuucing lelngel mihing mitmuhna David zong tua ciang Pasian lamto a, hong zo ta, hong ciah ta. Lampi ah David, sorry, Saul uh kumpipa in a tultul in mi that a, David in ah a tul sawmsawm mi that ciang nungak note la sa a lam leklek cih pen lai thong mu ding hiam? Tua dong Pasian lamto i sihna pen bang le bang a no tua neu tua kia pana nu le pa zahtak ngiat, nu le pa thu mang. Kumpi Masa sungah zong a lian 2 neu 19na sungah Solomon a nu zahtak mahmah hi ci. Hi na, a nu kumpihna hawh pen na dawn hi ci. Kumpi Masa a lian 2 neu 19na na om ding hi. Hi na, nute pate, pate zahtakna pen Pasian rule sungah a lian piat hi na. Tua tawh kalsuan tua amau thu mang to in hi leng. Pasian thu hong kimang ding a, siate thu hong kimang ding a, upate thu hong kimang ding a, tua tawh Pasian bang lo kawmkal khat a eite a lamdang lamto, hong lamto ding Pasian hi cih pen a tawpna hong gen nuam ngei. Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Amen.